Pamiarsa, Provinsi Bali karencanayang molihang makatah 31.000 dosis vaksin COVID-19 ring tahap kapertama. Kawentenan langkungan 30 dosis pacang kautamayang majeng para tenaga kesehatan sane wenten ring Provinsi Bali. Kadis Kesehatan Provinsi Bali Ketut Suarjaya maosang sasampun rauh ring Bali, vaksin kasimpen ring Dinas Kesehatan Provinsi Bali sadurung kadistribusiang ka samian kabupaten kota ring Bali. Manut Suarjaya, Diskes Provinsi Bali sampun nyiagayang cold room utawi ruang penyimpanan vaksin sane magenah ring kantor Diskes Provinsi Bali. Sane mangkin Diskes Provinsi Bali wau madue asiki cold room antuk nyimpen vaksin COVID-19 inucap. Tios cold room paiketanipun taler nyiagayang piranti penyimpanan sane mawasta refrigerator antuk nampung vaksin sane rauh. Nanging penyimpenan vaksin COVID-19 antuk refrigerator puniki pacang anutin kawentenan vaksin. Sadurung vaksin kadistribusiang ka kabupaten kota ring Bali, Badan POM pacang nglaksanayang pangujian sadurungnyane. Suarjaya ngwewehin vaksinasi ring tahap kapertama puniki katujuang majeng para tenaga kesehatan sane akehnyane 30.320 diri, luire Kabupaten Jembrana langkungan 9 diri, Kabupaten Tabanan langkungan 3.000 diri, Kabupaten Badung langkungan 5.000 diri, Kabupaten Gianyar langkungan 3.000 diri, Kabupaten Klungkung langkungan siu diri, Kabupaten Bangli langkungan siu diri, Kabupaten Karangasem langkungan siu diri, Kabupaten Buleleng langkungan 3.000 diri, miwah Kota Denpasar langkungan 9.000 diri. Pendistribusian ka kabupaten kota taler kantun nyantosang putusan BPOM Pusat. Bali Post nguningayang.